Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso programa Nos Ke Sa. Bo ta sintonisando Radio Delta 92.7 FM y awe esun cu ta papiando cu bo ta bo sirbidor Angel Barzi. Saludando bo y deseando bo un feliz, feliz dia! Awe ta un dushi dia, un dia maraviyoso, un dia bendiciona. Si, y nos ta gradeci bo, oyente, pa bo sintonia awe meinta, ta pa abo nos ta haciel. Nos ta sumamente contento cu bo ta den sintonia, pasobra ta pa bo nos ta haci e programa aki cu hopi amor. Y hunto cu nos, nos tin awe meinta tambe nos fantástica presentadora number uno di momento, e gran cantante, si Gerda, bon mocha today, hunto cu nos awe Gerda, bon bini. Danki, danki, laga mi bolbe bisa trobe, yee. Ok. Nos te, nos te. Un felis, felis djabièrnè. Ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta abundantemente riba e dushi djabièrnè aki. Hopi rason pa nos ta kontentu i e Palabra di Dios mes ta bisa, Sea kontentu i hasi orashon konstantemente. Nos ta kontentu pasobra nos ta konta tambe riba e lista di e bibunan. Ta bèrdat, ruman Barsi? Sigur, sigur. Sí. Awor. Ami ta bibu, mi sa. Ata nos aki. I nos oyentenan ku ta skucha nos tambe. Dus nos tur ta kontentu. Nos tur ta bibu, nos tur ta bibu. Amèn, amèn. Awor, palabra tin poder, no ta bèrdat? Nos sigui tene su Biblia, palabra tin poder. Palabra Dios a traha mundu. Sí. Awor bisa nos, Kon poderoso bèrdat Palabra ta? Bisa nos oyentenan awe mainta for di bos di señor Angel Barsi. Bon, palabra ta hopi poderoso, pasobra ku palabra na promé lugá Dios a traha mundu i nos mes tambe ku palabra bo por animá un hende i ku palabra bo por kibra un hende tambe. P'esei palabra tin hopi poder. Bo tin ku us'é bon. Sí, pa konstruí, pa lanta hende, animá hende. Ta di bendishon. Pa ta un bendishon. Pasobra kada bes bo bendishoná un hende, Dios ta bendishoná abo. Amèn. Oyente ta tende? Pasobra Dios ta stima tur hende, no importá ken e ta. Pretu, blanku, flaku, riku, pober, chikí, grandi, muhé, hòmber. Dios ta stima tur hende. I ora Abo bendishoná un yu di Dios, Dios ta bendishoná abo. Tambe. Amen, sí. Bunita rekompensa tambe. Gloria na Dios. Danki pa e palabranan aki. Pues, e laga nos pone for di awe, tur lokual ku sali for di nos boka ta palabranan di bendishon. Bendishon. Papia kos bon so di hende i ku hende. Juist, asina. Anto, nos lema di aña. Ban p'e. Ban p'e. Sí, den aña binti 25, laga nos aserká e trono di Señor Dios ku. Konfiansa. Pa nos por haña. Yudansa. Pa tur nos nesesidatnan. Kel disi aserká e trono di grasia. Sí. Ya, kaminda bo por haña grasia, bo ta haña pordon, bo ta haña regalo. Ya, serka Dios. Amen. Permití mi por e bisa ye. Yudansa. Hopi bon. Pa tur bo nesesidatnan. Asina. Sí, Dios ta bon. Sí, i nos ta kla pasobra nos invitado tambe t'e. Nos por follow e tambe riba Facebook, kompartí tambe, share. Anto, aha, i tambe si ke yama ocho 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 sero dos dos dos. No, sí, sí. No. Tres bia ocho, sero dos, sero sero. Ate kos. Ocho ocho ocho, sero dos, Sero sero sero. sero. Sí, Sí. por yama libramente pasobra boso partisipashon ta di gran balor. Sí. I nos ke gradisí nos invitado di awe hinta inmensamente di a akseptá nos invitashon pa por ta presente den boso programa tan gustá di tur djabièrnè mahinta Nos Ke Sa. Nos por bisa ku nos soño a bira realidat. Pasobra ya ta pa basta tempu kaba nos tabata ke pa e dama presioso aki bini den nos ke sa. E. Ye, awor ami ta bisa ye. Sí. E ta un dama yen di amor i hopi pasenshi. Ta hopi mayor ta masha gradisido na dje ku nan por konfi'é. Djis ke nos e tene di kon. Anto awe mehinta nos ke yama un kaloroso bon bini na señora. Jenny Echobardo, pero Eso. manera casi tur hende ta yam'é Tante Jenny. Saludos, Tante Jenny. Saludos, mi ruman Basi, mi ruman Gerda. Gerda. Sí. Un dia bendishoná pa mi rumannan. Sí. Amen. Sí. Sí. Hopi great. Alamo. Sí. Tante Jenny, bo t'ei, por fin. Amen. Sí. Bisa nos oyentenan ta ken ta Tante Jenny Echobardo. Bon, Tante Jenny Echobardo. Mi ke bisa ku mi ta un hende ku nunka m'a soña di traha ku mucha, esei ta promé. Anto, pero m'ay un yamada ku bo tin be traha ku mucha, pero m'a rechasá esei pasobra mi kier a bira un kosedora, un hende ku ta kose, pero e no ta pa mi. Anto despues djei m'a bay siña hasi kabei. Anto, pasobra mi gusta ku e dos kos, bisti. Anto ku modelo mi gusta. Mi tabata duna mi yuda mayornan ku muchanan kon pa kuida decha kabei prome ku nan bai studia afó. Boluntario mi tabata hasié pero mi kere bira un kosedó. Pero mi ta kontentu ku e lastu lès di kosedó ku mi a bai e jefrou ta asina eerlijk ke di ku mi no e kos sin ta pa bo. Keda den bo kabei anto Ku mucha. Anto nèt m'a stòp i tra ku mucha. Mi di ku jefrou ke bisa mi koe. Mi amiganan di, Ta koe ke bisa bo koe? El a demotivá bo. Ora m'a para ketu mi di kuné, No. E jefrou a siña mi kon pa stòp di pèrdè mi sèn ku un kos ku no ta pa mi. Sí. Ta mi ke bai p'e kos, pero no ta pa mi. Nos tin ke siña skucha, nos siña obedesé, para ketu. Anto djeinan m'a sigui despues, tanto mi mester a bin operá, anto mayornan ku a tende ku mi no ta traha mas ku, no, m'a kuminsá ku kabei bèk, anto mayornan ku a tende ku m'a stòp di traha ku mucha pasobra m'a bin operá, nan a keda buska mi, buska mi, mi di ku nan no, pero m'a stòp ku e promé grupo mi no por tuma mucha, spes skolnan a keda yama mi, mi di ku nan no, pero tòg un di nan a changa mi. Mi ta kuida, mi ta bay yuda bo, mi ta prefera humilde humilde, mi ta prefera yuda bo tene bo skol limpi, yuda tene bo kas limpi, pero mi no por traha ku mucha, pasobra e mayornan mira mi awo, nan ta bisa mi a diskriminá nan. Anto tòg el a bole kue mi den un trampa, el a laga mi tene un dia ku e no tabata porta fata leister, e di ku mi bay ariba, bay ariba bay yuda e tantanan pasobra e otro un tanta tin bay kushiná, pasobra nos fata leister mi ta gusta mi ku nan na òrdu, mi ke karga mi nòmber di. Tantu aña despues skol. Den logá, el a bisa mi ku tin dos mayor tambe ta bini, mi ta keda te mitad di diesdos. Loke e señora a studia mi, anto el a keda ketu wak mi, ami sa ki ora mayor a bini pasobra ora mi a yega ku mi muchanan, mi a drenta den e stal di tanta Jenny. El a manda yama mi abou. Mi di, di kual yama mi? Ora pasa kaba? E di, ora pasa masha ora. E tabata ke pa mi drenta den vaste dienst na su skol. Mi di kuné, No, mi no por traishoná mi eks mayornan, ni traishoná mi amiganan otro ku ta invitá mi bin yuda na spe skol. M'a keda yud'é te último sí, pero no ku m'a bira vas, pero m'a dun'é un man den kiko ku e tabata ke. Asina ta tanta Jenny. Sí, anto ta pa kuantu aña tanta Jenny a traha ku mucha? Laga mi bisa for di mi Hoben, fe hoben, mayornan ta ta bai afó konfiá mi ku nan yunan, ku mi diesocho añ. Sí, awor e parti ei. Nos a menshoné tambe den introdukshon ku e mayornan tabata konfia tante Jenny, ya, ku e yunan amplia nos. Kon bini? Dikon? Te awe mi tin yama Dios danki. Pasobra mi ta bisa yamada maña di ariba ora mi a rechas'é tambe, mi tin ke atmití ku mi a rechasá, anto e pastor ku a bisa mi mi tin un yamada pa traha ku mucha, anto mi tin be traha ku muchanan di zondagschool tambe, mas mi a rechasá, no, hende misa, katoliko mi ta, torna bolbe, awel, uniko kos el a bisa mi, bai hinka bo rudia, obedesé Señor, pasobra ami a hasi mi trabou. Pero bo tin di laga Dios mes duna bo e konfirmashon. Di bèrdat, ora ku mi a tende lokual ku el a bisa ku mi a hasi orashon, m'a bai serka dje bis'é e ta okey, anto e kos tabata mas prèt. E di ku mi ku, pasobra mi ta bishitá no, e di ku mi, Bo sa ku djadumingu aki mes lo mi ke pa bo kuminsá. Mi ta tin gana di sapatiá, di se mi di Jenny, bo bisa ku bo a obedesé. Ma tende, anto di ku bo ta train e muchanan. Anto ora bo train e muchanan, anto djadumingu meinta atardi nos ta bai tin presentashon. Awor mi ta bai konta un kos ku semper mi a konta tur hende pero awe mi ta na Radio Delta. Tende bon. Dios bendishoná tur mi rumannan abentista. Dios bendishoná Dòkter Aishel i Senia ku su tatanan pasobra nos ta famia parti tata Tiki Djaleu. Anto tur djasaba tabatin Saba skol na su oma su kas. Anto, mi ta hari pasobra mi ta, mi mama ta bisa mi prepara tur bo rumannan, anto semper mi ta koresponde pa pa riba e kas. Mi di, um, mi sinta bai. Anto, tin un tante, mi no ta kòrda su nòmber, e tante ta bin te pa riba e kas bin ku mi, anto tene mi mama bai ku mi. Ègt mucha ku ta buska atenshon. Ta cuanto aña tanto Jenny ta tin Mi tempo? piensa mi no ta di corda, mi tabata hopi chikito, mi por ta tin shete pa ocho aña y por ta, mi no ta corda edad, pasobra echt mi tabata ke e atencion. Anto e tanta tin amor, e tanta ta bin, anto mi ta corda un cantica cu nos tabata canta, Mi tin un luz chikito, mi ke lag'e bria, lag'e bria, lag'e bria pa Jesus. Rumannan bosan lo no a pensa. E promé dia ku mi a bai duna e muchanan e lès, e promé kantika e mas siña nan, anto mi a traha un pera ku un lus den dje ku un versíkulo, laga nan siñ'é, anto e djadumingu atardi ta e kantika ku e pera ku bo ta tuna gleter ei ta ta esun ku ta tin ki bria. Mi tin ki yama danki, Beibel ta bisa duna Sésar loke ta di Sésar. Ke mi e promé kaminda ku mi a kuminsá Tabata na Saba School di Adventista. Ok, amen. Semper Dios ta abri un caminda, Eso. no berdad? Si. Amen. Awor tante Jenny tin e parti di sero te cu shete aña cu ta forma parti di desaroyo importante den e mucha su bida. Kico tante Jenny su opinion y experiencia tocante dje esaki ta? Wak, hopi hende ta pensa ku ora e baby ta chikitu ta el a lanta, mester bañ'é, el a kome, kla pone den kama. No. Kòrda ku for di barika di e mama bo ta kòmbersá ku e yu ei. Bo ta hasi orashon ku e yu ei. Bo ta papia kuné positivo. Mi ta comprende cu mayornan ta bisa pasobra hopi hende mira mi nan ta bisa e ta cuanto yu e tante tin? Tante no tin ni un yu pero tante ta yen di yu si sin dolo anto mi ta stima nan nan stima mi te ainda. Amen. Mi ta tende nan ta bisa cu e ta scommel den barika e mama tin mama ta bisa ya e yu a cansa nan no tin mama ta pasa man combersa cune tin mama ta canta anto Tin e otro un banda ku tin e positivo, mi tin ke bisa tambe e otro un banda di negativo pasobra bo ta tende tin mama ta kuminsá maldishoná e yufe den barika, mi tabata kere, mi ta kiko, ma despues nan nase pa kaba ku mi ta e banda mi ta retifiká mi ta bisa no asié. Shonan foi sero pero foi den barika wak kiko bo ta papia ku bo yu. Wak kiko bo ta hasi ku bo yu, pasobra ora bo kuminsá ta kome, bo tin wak bo ta kome pa e yu e nanse salmo, anto e ta bon pa bo tambe. E yu tin ke nanse sano i salvo. Pero tur yu ta bendishoná. Anto fo'i sero ke mero e yu a nanse, ya bo tin ke kuminsá train'e un par di kos kaba, pasobra e yu ta komprondé bon bon. E yu ta komprondé bon bon ke men shonan ta chikitu, nos tin ke kuminsá motivá nos muchanan, train nan, anto e baby tambe bo por dun'é disiplina fe chikí pasobra e ta komprondé bo. Sí, hopi bonita no ruman Barsi, mira un Tremendo, e tremendo. palabranan kon Dios ta us'é, anto e mes no ta mama. Sí, Tremendo, dus tremendo, tremendo. pa mi ta un milager, hopi bunita. Hopi bendicion. Ruman Jenny, Sigur, sigur. semper ta tin ruman Jenny su su speelschoolnan cu tur eseinan, anto semper ruman Jenny ta duna e muchanan e palabra di Dios. Den ki forma? Mi ta duna nan e palabra di Dios na nan nivel. Ya. Ke men fue chikitu e baby tempo mi tabata wak e sa e cantica di e palabra di Dios. E sa kua kontika mi ta kanta kuné. Por ehèmpel, esaki ta e dia, pero na su manera. E ta komprendé bon tambe. I kon nan ta reakshoná? Nan ta reakshoná masha kontentu mes. Sí. Nan por laga e ta kant'é, pero nan sa bon kiko mi ta bai kanta. Ya. Ya. Anto plus tanta Jen ta konta muchanan kuenta tambe. Nan ta gusta, no? Nan gusta masha tantu. Ata nan gusta esun di den e arka di Noe. Pasobra ora bo tende e arka di Noe anto nos ta bisa, Ban tende awor ku e kachónan ta grita. Ai, ta masha gritament di kachó tin. Sí. Ban tende awor ku e galiñanan ta grita. Kua mas? An kabritu. Nan gusta bisa e mè. Mè! Anto despues na final nos ta bisa nan, Ban tende awo kon e muchanan ta grita. E muchanan ta grita asina ki tur mucha ta Yepi! Yee! Manera tanta Gerda ta grita. Tante Jenny, bo sa, tante Jenny ta siña muchanan asina tantu kos, pero ta tin momentonan ku tante Jenny por di sete awe bo por kòrda Ku bo abo a siña algu di un òf mas mucha? Sí. Pasobra Dios ta usa mucha tambe, no? Dios ta mucha usa mucha grandemente. Dikon? Mi tabata gusta mata, anto mi tabatin un baby di kuater luna ta karga, anto e baby mi no tabata sa ku e ta mishi asina lies, el a kaba mi nobo serka mi. Anto e mucha chikitu, su un promé ku mi tabata wak. El a kuminsá grita mi, e di, Tanta! Tanta! Wak-ei! Logá, e mucha ta rèk su man bo su moeda di kue e mata. Ora mi a bira, mi di, Kiko? Mi ta benta su nòmber trankil Dayenta, mi promé mucha ku mi a wak ora mi a kuminsá ku mi mes krèsh chikitu. Shonnan ta un krèsh chikitu mi ta tin, pasobra mi ta tin ki sigui ku disiplina, ku órden tambe. Mi no tin mag di tuma hopi mucha. Pasobra hende ta stima mucha, pero nan no tin pasenshi pa kuida baby. Ke menta mi so tabata lucha ku e mucha, nan a pensa mi por a tuma hopi mucha. Anto e mucha a kuminsá grita mi, mi a bira mi kara, e no por papia dje bon pasobra un aimei tin, e ta mustra mi, ora mi di, mi a bira loke e yu, mi ta bira mi ta mira awor e otro un banda ta mustra di kue, loke a te mata. Anto ora mi a kore hal'é, mi a wak su man, e no hala nada. Anto mi suegra a bin serka mi e merdia, mi ta konta e suegra kiko a pasa. Danki Dios p'e mucha pasobra e yu loke e yu ta gara ta ta buta kos na boka kuater luna. Anto e ora ei ora mi ta konta mi suegra pero pa mas sigur mi a laba e yu su man kontrola su lep nada pasobra mi no mi no ta mira ke ta ku mi lo ta yu a skapa mi e mucha. Anto mi suegra di ku mi tira e mate afo. Tira e mata ei purá afó, veneno e ta. Oh oh. Mi di sí mama, e di sí, mi a keire Colombia hopi camina, pero un camina ke el a bai ultimo el a bisa nos ku nan e ta e ta bisa nan e gusta e mata nan tene na Kòrsou, nan di kuné así ki señora wak bon pone nunka den bo kasa veneno e ta. Anto e ora ei e su djasabra mi a pidi mi kasá bai tir'é na Landville. Sí, ke mira ku e mucha Un mucha. chikitu a spierta Skapá bo. tante Jenny. A libra mi di un. Un Pasobra es un desaster. peliger hopi grandi. Sí. Su mama di Desaster, si el a no? come, le yu la venena. Wow. Mi suegra bisa mi. Problema. Con tante Problema. Jenny ta haci ora hopi yu ta yora pareu? M'a costuma. Sí. Pasobra semper mi ta cuminsa bati man, anto cu un cantica. Anto den yora ei awa ta basha bena wowo pero nan ta cuminsa mi na contento. Anto mi ta bisa nan tambe warda. Mi ta hopi mucha mi ta tin baby. Mi ne mi ta tin dos baby. Anto chikitu, anto sobrá ta ta un ai mei, dos ai ta bai. Anto despues, so mi sa ki ora mi ta buta nan bòter tambe, anto nan tin ki kome nan bèrduranan tambe. Ok. Anto e ora mi sa, mi ta, ah, ta tantu, tantu ta bin, mi ta wak nan pèmpers, kambia pèmpers, a ta tantu ki nada un pasa, a ta tantu, semper tin un kantika. Sí. Semper mi mester tin un kantika pasobra nan gusta muzik, mi gogo tanta. Amen, amen. Tur mucha, Abli? tur mucha gusta Hopi muzik. mucha gusta Sí. muzik. Muzik ta hopi importante pa Eigenlijk, mucha. nos tur gusta muzik. Tur hende mi ta kere. Muzik ta asta un Nan, terapia. nan ta stop yora yora. Sí, nan ta stop. Anto semper mi ta kuminsá bati e man. Anto tin bien muzik ta, e kantika ta den momento e zoga nan nan a trae, no? Dikon bo ta, Improvisá, dikon bo ta sí. bati man tambe? Abli? Dikon ta bati man tambe? Bo ta bati man pasobra nan ta, nan ta, ora nan ta mishi tambe bo ta trae nan tambe ku bo man. Fe Ya. chikí bo por trae. Sí, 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 hopi Hopi importante. Mi ta pensa por ta e batimento di man ke men di ku mi ta alegre. Sí, mi ta alegre òf e ta Sí, e ta kapta felis nan o? atenshon. Nan ta kapta, sí. I mi ta Ah. imaginá mi tambe e ritmo. E ritmo, sí. Sí, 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 Anto sí. e ta kapta nan atenshon, ta tin bia den tur e yora i nan tambe a kuminsá bati man. Aha, pret, no? Ke bo mester tin, komo ta bisa? Táktika? Táktika pa bo atendé ku mucha. Sí. Táktika. Sí. Pasenshi homber. Pasenshi pa bo Sí, atendé sí, ku mucha. sí. Nos a komprendé tambe ku Tanta Jenny tabata asta sa di duna muchanan sierto tipnan práktiko kon pa hèndel den bida diario. Konta nos un Sí. poko dje esaki. Por Hopi ehèmpel, interesante. loke ku bo tin, bo no ta bai kuné, tòg? Anto mi ta kòrda, mi ke bisa radioescuchasnan, Tanta Jenny te tanta Jenny di tantu aña pasá si mas, pero te kaminda ku mi tabata por, mi tabata duna e muchanan tips, foral e muchanan te kaba, si ta boluntario mi tabata hasié, nan ta kaba nan skol, anto ku tin e dia di nan sa ku nan ke keda kinan òf nan ta bai Hulanda, anto tur hende sa Hulanda mucha ku ta studia e ta difísil pa mama por manda sèn keseinan, anto mi ta bisa e mayornan di komo esnan ta laga nan binse kami. Mi ta train nan kon laba kabei, kon kòrta punta e kabei, kon pa lora kabei, esun kon por flèktu kabei, kon nan ta flèktu nan kabei. Anto tur eseinan mi tabata train e muchanan. Mucha muhé so anto? Mucha muhé, si. Di kuantu aña? Mucha muhé laga bisa nan ta den zestig ku nan tin ki bai. 12 Tienernan, aña. si. 12, 13 Nan ta aña. kuminsá feina esnan ku por, anto esnan ku ta kaba skol tambe. Ya. Tieners. Si, e tienersnan ku ta bai kaba skol ku nan no sa kiko nan ke ku nan ta bai Hulanda òf esnan ku ta bai Hulanda, konta esnan ku ke ta binse kamin. Pero nan mester tin, mester por tin smak si p'e kos. Si. Pero pa suerte, maña mi kumpare mucha ku tabatin hopi smak p'e kos. Anto e prèt tabata tata tin un, e mama ta bis'é, kòrda ku ta pa dòkter bo ta bai siña, no ta pa kabei bo ta bai siña. Pa dokter bo ta besiña. Sí, sí. Ten cambia di idea. Sí, pero mi ta hari pasobra mi ta kore esei ta mi bisiña, mi tin maki bisa liber, pasobra mi tin poko bisiña masha bendishoná mi nen ruman. Anto ora mi pasa nan mi ta haya e yu ku tur su popchinan ku su konan, tur e mucha grandi. Anto e ku e ta train ta bisa mi, wak kon e ta train lokual ku mi a siñ'é pasa ki kabei di e. Laga bisa ke tin bai Hulanda of pa otro hende. Ta hopi importante no? Hopi importante. Pa bo cuida bo cabello so. Cuida bo cabello. Bo a scapa un. Juist. Si. Si. E ta parti di higiena tambe no? Di e curva. Si so ya. Juist. Vooral hende muhe tin cabello largo. Si. Y semper hende muhe ke luci bunita. Anto Ora manera ke si awor bo mes por yuda bo mes den e parti ei. Sí, anto Ba skapa financieramente hopi sèn, tambe, skapa hopi sí. sèn, skapa hopi molèster. Juist. Pero tambe Hopi tempu, tanta hopi Jenny, tempu. Abli? sí, no, mi di tanta Jenny ta duna mi tip tambe di asuntu di comementu of Sí, no? mi tabata ta, na mi kuminsá, dor ku mi ta ke mucha chikita mi ta bai hasi aki un ratu, mi muchanan mi a, mi tabata duna nan bèrdura. Mi mes tabata e tempu e awa ta kai despues June den aña nobenta ne awa ta kai kiko bo benta den kura ta nanse awor aki si mi ta pidi ai mi Dios Johan no ta kaba ku nos mi mes ta planta spinasi anto e mayornan ta asina lif ku omanan tambe tin berdura mi ta duna nan berdura kome ke men di tur kos ta di stoom mi tabata stoom nan kuminda anto atrobe mi ta bole sorry mi no ku mi ta radio so skuchasnan no ku mi ta halsa. Adventista, pero mi ke bisa mi ta mi ta duna na spetsi, mi ta tin un dòkter adventista na Kòrsou un par di tempu komo misionero, anto e tabata bin bende buki serka mi. Anto el a mira kiko mi tabata duna e muchanan komi, anto el a ofresé pa su yu keda ora e ta kana bende buki ku e kasá, e ku su kasá tur dos, el a laga e yu keda serka mi. Ke konfiansa. Pe konfiansa. Anto e ora e asina e di ku mi hopi bon, mi ta stom e kuminda, nan ta kome awor. Mi ke pun, mi tin mas ke buta mucha, buta e mayor rumannan hari un ratu. Anto tur tabata tin nan kuchara di leta tais, un koló. Anto e baki di kome den si pasobra nan ta komedo. Tabata koló geel. Anto e baki ku mi ta kòrta e bèrduranan tambe ta koló geel. Awor mi ta hari pasobra nan sa ku nan tin kanta kome dushi, pero nan mira mi bini ku e baki ta bay kaska. Nan ta kuminsá kanta kome dushi. Mi ta bisa nan, No, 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 no. Wak e baki. Esaki tanta ta bay kaska e berduranan. Nos ta ban kòmbersá un ratu ku otro. Anto kada un di e berduranan mi ta mi ta mustra nan. Ta kuenta riba buki e momento pa nan mira ta kua esaki ta. Anto anke nan bruha e kos den otro, mi ta bolbe bisa nan, No, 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 no. Esaki ta batata dushi. Anto banana ku bakoba nan konosé bon. Nunka nan ta bruha. Ora nan ta bin kome bakoba ta. Anto mi ta malkriá e mayornan. Mi ta bisa mayornan, no bin ku nada. Mi mes ta drecha pan pa nan, pasobra mi ke siña nan kompartí. Ah, esta bon, no? Si, anto ora ku nan ta seke bai speeschool si, mi ta bisa mayornan train nan laga nan bin ku nan tas. Nan tin ku siña kompartí ku otro. Anto di kuenta e bringamentu, so kòrda bo nan ta bira un tiki grandi. Anto kon e e lès di kompartí ta bai? E kompartí ta bai, ma drecha, ama kòrda bo nan tambe ta drecha pan pa nan, nan ta kome. Anto semper mucha ta gusta pa bai mishi. Sí. Di esun di otro, anto mi ta tin bon komedó. Esun ta bai mishi asina ke esun ta, mi ta bisa haló, ki tanta siña? Tanta bisa ku nos ta kompartí ku otro? Dun'é un pida numa tanta ta duna bo di bo bek, bon? Pero e kos a bira un kos ora ku esun a bai spes skol, no? Paso el a bai reklamá e muchanan ku nan mester tanta Jenny di ku mester kompartí. Awor ora ku e mama kambi'é na otro skol ta tambe un ko. Mi di ku e mama ta tur kaminda ku e bai e tin e ta den tanta Jenny, e mama, e mama mes ta yefra skol. E mama di, Pero tanta Jenny ta locual cu bo a siña e ta duna les na les. Tanta Jenny di, No ta dal otro. Mester stima otro. Anto e pret, e cosa mas pret ta nan straf ta sneki. Si nan hacié toch, nan ta bay menos, mi sa cu ta cuanto secondo. Nan a bay man tras di lomba. Anto un ta ranca, tanta pone na taf. E tin ke a taf. Mi ta bisa ken a cuminsa prome. Ken a kuminsá promé? Tanta wetá bo. Ta bo santu dos tin di bai ta e straf. Anto mi ta bisa tambe. Tur dos ta en straf? Sí. Tur santu pasobra ta pasa ora esun a dal. Sí. Mi a mira esun a dal promé. Sí. Anto ora esun ka dal promé ta bin pa ami duna e straf. E otro straf. E otro tambe ta en straf? Sí. Mi ta bisa sa nan sa ku nan tin ke yama tanta. Bisa ki ta pasando. No, splika nos e kos ei. Wak, Un tiki mas uitgebreid. E ta importante, no? Si, ta dikon tur dos ta straf, etcetera. No, no, e ta bon. E ta masha bon mes. Si, e no ta un kos erg, pasobra No, no, no. ta di seman trae lomba pare nan. No, no, nos ta bai pa e trae lomba òf nos ta bai ta dikon e pensamentu ku tur dos. Loke ta importante. Si, ora esun. Pasobra na hulandes, ya, fraternan ta bisa als twee vechten. Hebben twee schuld. Si dos bringa, ta tur dos tin falta. Osea bisa, abo era dal bo no dal bek, bin bisa mi. Algo asina. Si, meskos den un pareha tambe ku tin un problema bo bia kada un tin nan falta. Si, si tin bringamentu, wak, era dal bo. Bo por bai, laga nos bisa, bai polis, bisa polis, era dal mi. Ora, pero bo bai bringa por bin matamentu. Ora? Si. P'esei bo es tambe ta bisa bo, un hende drenta den bo kas, ya, laga nos bisa, ba tir'é mata. Bo es ta puntra bo, bo por i kore bai? Ya. Bo por i kore bai? Si. Ora, dikon mesora ba tir'é mata? Si. Mester wak e kaso kompleto, si. Si. Paso bo tin provokashon tambe. Si, ke si, si bo ta, juez ta wak, por tal a bisa bo ta den balkon pafó. Awor bo bin paden bin ku e pistol tir'é. Juez ta bisa, bo por kore bai. Si, ban e chèns, si. Ban e chèns kore bai. So, meneer, juffrouw Jenny a bisa, nos a bini e mundu aki, nos a bin man bashí, nos no bai ku nada. Awor, bo a kit'é di su bida. Bo pone por ta bo bisa ey pasobra e tabata e òrta mi mi televishon pero ta kon material bo pone o pa pa un televishon bo a tira e mata ya bo por e kore bai ya anto pasobra bo a tuma lei den bo man bo por no bo por wes ta bisa bo bo ta tin chèns di kore bai. Ora ta otro, Dios ta wak e kaso no, ta otro laga bisa bo tin un pistol bo bo kusinchi un mardugá un hende drenta bo kak bo choka bo kuika man bo kusinchi tir'é esei ta un otro un kaso wes ta puntra bo tambe dikon bo ta drumi ku pistol bo i kusinchi no ya kos tin no p'esei ta interesante pa tende di jefrou. Tante Jenny. Tante Jenny, kon e pensamentu a bini ku tur dos, ya? Anto, si, esun, laga nos bisa, a hinka man den tayo di esun. Esun a dale. Kon e kos ta sigui awo? Si, e kos ta sigui aki, ta tin bia ta ora di hunga, un ta bin ku un koi hunga di otro. Ya. Anto esun ta, bo ta tende e pleitamentu ta kuma no ta di mi tanta. Ta bisa tanta bisa no ta pleita, i ka pasa, tanta ta bin. Pasobra ta disi mi balkon te nan. Anto ki ta pasa ora ku mi ta siña nan tur bia, si Esun dal bo yama tanta. Ya. Dal bek pasobra bo ta mas grandi ku ni. Einan e konta. Ta bèrdat? Si hopi bia ta esun mas grandi ta dal. Si. Si. Bisa tanta ke ta dal. Òf esun mas chikit ei, nan tin ora e chikit ei gusta hisa man. Ku bo ripará fi baby un kos nan tin kuenta ese sneki tambe ho. Si. Nan ta bringa. Anto mi ta mira nan ta bringa ku nan ruman chikit. E ta den nos naturalesa no. Si si si. Anto E mi ta bisa defensa. kòrda tanta ta bisa yama tanta. Pasobra wak train mi loma un kos pasa ta mi so ku bosnan toh? Sí. Mi tin ki train nan tanta bisa tanta kende ta dal tanta ken ta dal anto ki ta pasa ora mi ta kana bin mi ta mira esun ta buta bek anto na smak. Ya. Anto e ora mi ta bisa no dikon bo di ta tanta ta bisa bo mi ta bin dikon bosan no a yama tanta mi ta tende e palabranan ta sona no ke a kue kue otro no ki tanta ta bisa tobia un ta yama tanto anto ki tanta ta bisa no nos no ta dal nos no ta bringa ku otro nos no ta akinan pa bringa tòg anto e wak e da e e nomber straf ei ta buta nan yora mas lihe. Ku nan ta bringa mi ku otro forma di bisa. Sí. Pero no ta kos ku ta tuma lugá hopi. No, no. Hende ku traha ku mucha. Un mama mes sa kon e chikitonan ta kuminsá, kon nan ta kuminsá ku otro. Anto, anto ki mi tin miedu? Pasobra mi ta bisa hopi be e e kos ku nan ta gusta defendé ku nan, defendé ku nan kurpa, te mordé. Mi ke pa niun mucha bai ku mordé kas. Ya. Ta bèrdat? Pasobra mucha chikí gusta morde, enton Nan mi ta a ta sali morde, ke kos, sí. mi no sa. E na mucha gusta morde, sé ke mi no a tuma lugá, pero mi no ke pega dje lebe tampoko. Sí. No, nos ta e hopi importante i interesante kon Juffrouw Jenny ta eduká e muchanan. Sí, pero tin e parti ku Ruman Barsi ta bisa wori, pasobra ke a pasa e ora den e kaso aki, e mucha ku a dal, e ta haña straf, no bèrdat? Anto dikon e otro tambe Laat me e víctima tambe. Pasobra mi ta siña nan, manera mi a bisa. Of ta dor ku nan no yama tanto Jenny No, mi ta siña nan no ta daba so wak. Magina bo dikon mi ta train nan. Si esei dal bo yama tanto mesora. Ah ya, no yama, ok. Pasobra mi no ke pa niun di dos hasi otro daño. E ta duidelijk. Ora bo esun ku su kuero, p'esei mi ta mi a papia kuenta e mordementu ei. Esun ku e kuero pika no semper dal bo bek no. Ta djente e ta bek tok kuné. E ta bai man leu. Anto kaminda e gara ke djente ei, tin E ta mucha laga ta bai. keda ku marka. Sí. Anto mi no ke kos ei. No, so yara bira bene Sí. e kos a bai avansá Sí, kaba. sí. Anto di kuantu aña tanto djente ta papiando? Mucha Ya e chikitu. kos a bira bene un arma, no? Sí. Un aña i mei. Un aña i mei. Un aña i mei pa dos aña. Pasobra esun ka bin ultimo, esun ka bai ultimo tambe. Sí. Mira kon Anto chikitu e ora ei kaba. tur dos Tu dos ta hemene un secondo man trae loma. Apenos mi ta dis e nomber straf zona so na yora. Na yora. Ya. Si. Dikon, dikon, Anto ki dikon, nos ta dikon nan hasi? no, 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 no. dikon nan ta yora pa e nomber straf? No, pasobra. E kos ta hurt nan, no? So nan ta haña ku tanta Jenny a rabia ku nan. Nan no gusta Ok. pa Kos ta duel Ok. nan. Nan e ta duel nan esun rato Ya. ora ei. No, e kos ta hopi bunita, bo sa. Si. Pasobra e asuntu aki ta un asuntu manera e duele ei ke men ta respetá outoridat. Si. Bon, anto esei ta lokual nos tin ku eduká nos muchanan, nos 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 komunidat. Ya, antes nan bisa bo no ta hasta un kantika respetá polis. Respetá polis, ai respetá polis, respetá polis p'e respetá bosnan. Ya? Mi ta kòrda kantika ei. Pero e kos ei, wauw. Bo ta kòrda e kos ei, no? Ta kòrda. Hopi aña pasa, fe chiki. Bo ta kòrda ei, Gerda? Si, meneer Rudy Plata ta kant'é, no? Rudy Plata, no? Si, si, kompa Si Lara. polis duna bo un proses verbal, kòrda bo bis'el, danki, danki wèl. Respetá polis, ai, respetá polis. Respeta polis p'e respeta bosnan. Sí. Net m'a bira wak kasá. Mester respetá outoridat. Si, klaro. Net m'a bira wak ku tambe ta den studio, kasá di Ah, Tantu si, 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 si. Jenny, tambe ta huntu ku nos. Ay, Anto yo. m'a kere ku e ta polis, pero ta su ruman homber, no? Si. Su ruman Ta masha leu, Si. si. No ta Si, masha si. leu. E tambe era bira polis, ya. Si. No, e por bira polis. Mi konosé, ta un hende hopi desente. Si. E si, i hopi respetuoso. Si. I hopi pasenshi tambe, ke mi Hopi ruman amoroso, si. Jenny tin un hende tambe ku ta. Steun ruman Jenny tambe den tur sentido banda di e ta e ta necesario Kon tambe. nòmber dje kasá ta? Señor Echobardo, e nòmber dilanti? Randolph. Randolph Echobardo. Si. Mi konosé meneer ki ta un funshonario respetá na pòstkantor. Kon palaga? E ta bai ku penshon awor aki. Tio Dolf. Si, si, Adolf Kon tio Echobardo. kon tio Ta duna mi Dolf bon ta? servisio, hopi bon servisio. Si, sigur ku e Si, muchanan. si. Danki, señor Stima Echobardo. mucha. Stima mucha, no? Stima mucha mes. Stima nan ta metió Dolf. Ah, hopi Stima bon, hopi mucha. bon. Bale la pena, si. Un Juist. caballero ejemplar. Sí, Bon curason, amen. bon curason. Sigur, sigur. Dis, dis un minuut, mi ta rabia, no? Pasobra ora Sí. Ala. Mi por papia algu tambe liber tambe. Ah, pasobra e mayor aki ta ta mi promé mucha ku a binse ku mi. Anto, e bolbe bisa e nòmber di e yu Dayenne. Mi ta kòrda un bia e mama a bin busk'ele ta e for skol. Ora el a bin busk'ele, anto nan ta hunga bon mucha. El a hinsa un koyunga, el a bent'é, tende bon, el a bent'é koyunga. Anto e ta mama ban, e mama ta bisa si, mama tin be kushiná pa papa, papa ta bin anyway. Dikon rabiada ta? Gewoon mi no sa dikon, gewoon mi ta kana bini el a hise bente pasobra mi a kaba di buta. Na mal ordu. Mi por pero e kos a sali. Un tiki kier. Mi no por ta ku kier, si. Pero mi di kuné, no, ki e kos ku bo ta hasi bo no sa hasié tòg. No. Mama ban, mama ban, pero ta kosnan ku ami ku e mamanan ta keda kòrda awor aki hopi kontentu. Si. Pasobra mi ke bisa si, e miyon amiganan ku mi tin kere mi ta mi mayornan. E mihó amiga. Ah, mayornan dje muchanan. Meneer Gerda mes. Net mi ta bisa, ta un Meneer sinta Gerda aki. mes. Sí. Gerda tambe su yu ta seka bo, no? Sí. Anto, e ora e mama di kuné ban. Pero e mama den su ansha pa bai, pasobra mi sa ku e mama la bis'é bai ku e, pasobra mi konosé e mama. El a mustra mi, el a hasi un kos straño promé bia. Ken? E mama? E yu, e yu. Sí. Mi di ku e mama despensá mi. Bo ta bai abou? Anto e ta bai ku el a mustra mi kende ku e. Ke m'a hasi? Sòri ku mi ta papia, por ta no ta nèchi, mi ta bisa gewoon e bèrdat, e no ta un klap duru, gewoon m'a gaña teke. Gewoon mi di kuné, haló, dilanti mama mi ta hasié tap riba su man, asina aki. Ku dos dede. Bo ta bai ku e awor akinan, pasobra si bo a hasié promé bia, bo ta bai sigui hasié. Sí. Anto e ora bo por manda kos dal mucha, Kon mi ta bai hasi? Ya. El a yora, el a bai kue, el a kana bin. Despensa tante, mi no ta hasié mas. Un kos si, semper mi ta rekompensá nan bek ku un brasa. Ah, hopi bon. Anto mi ta bis'é. Ya, amen. Bunita, bunita. Tante ta Pa hasié. e bai kas kurason kibrá. Kibrá, pasobra e sa ku, ya, mi ta un, e, Ba hasi bon ku mi a bai. Kristu, so. Anto Sí. ku ta pordoná tambe. Juist. Sí, pero e kos ta keda traha riba dje. Sí. Ku tantu ta gust'é mas. Sí. Por ta tantu mañan ku Dios ke e ke bin mes, E ke no? bini. Juist. Sí, pasobra diabel ta kuminsá traha den su mente. Sí. Bis'é tantu no ta gust'é, mañan tantu ta sutabu, mihó bo no bai mañan. Anto por esei e por Ah, expres'é p'esei ku Dios, palabra. p'esei Dios tambe ta bisa, no laga solo bai riba bo rabia. No. Esnan pleita, bai hasi bon ku otro, promé ku solo ba. Ba, ta berdad. Pasobra bo bai kaba i drumi, ora bo ta na kas ta bini, no, mañana no bini, no, ta wak ki bini hasi ku den. Bo ta kuminsá bruya un kos den bo mente, diabel ta hinka ku Awor den bo si mente. bo muri den morto awor, den bo soño mi ke men. Si bo Sí. muri. No, Si bo eh, eh, pordoná bon cosa, ya. Ta. Sí, pero laga nos pone e parti mas experiencia e cos, mas studiele, no? Sí. Es decir, abo cu un hende, en e Dios a bisa, si bo sa pleita cu otro, haci bon cu otro, prome cu solo ba. Es decir, no bay drumi cu e cos. Rabia, no. So mañana ta bira mas dificil pa bo haci bon cu nan. Juist, juist. Awor cu otro a curu, Hasi bon ku den mesora. Kita kofe man. Anto ta dushi pasobra bo ta eksperensiá un pas. Bo ta bai drumi na pas do. Amen, amen, amen. Awor bo ta bai drumi ke kos, ya. Awor diabel tambe ta traha nan. Si, bo sa di ku era así, pasobra e no tin bo pa nada. E no e kens bo ta p'e. Bo ta konta bia pasá era hasi kiko, era bisa kiko. E ta kuminsá engei ankor den bo kabes. Anto abo di, si, jawel, e ta wak, mi no ta bis'é nada. Mañana mi no ta kumind'é mes. Si, bo ta bira pio. Mi no tin mester dje. Ken e ta kere ta? Ya? Anto awor bo sa bira enemigo. Pero e momento ei ku a sosodé, mesora, ya, no laga solo ba. No bai drumi si hasi bon. Bèl'e. Ya, bis'é, kon bai? El a pasa. Sí, bo tin skumind'é so, bo tin skumind'é, kon bai? Bèl'e. No tin mester bisa nada. Ey, kon bai? Tur kos ta bon? Sera telefòn. E ta bisa a kaba. Bo no mester hasi hopi kos. Bo tin mester bai pidi ni despensa. Pasobra e yama ku bo yam'é, bai humiyá bo mes. E yam'é, ey, kon bai? Tur kos ta bon? Si te oro. I ainanan ta un tipo di despensa kaba. Ya, ya, ya. Tante Jenny, no, mi kier a bai bek, no, e asuntu di kompartí. Pasobra Tante Jenny ta bisa tur e Tante Jenny ta recha pan e muchanan tur ta haña. Tur ta haña meskos nan nan pannan, ta bèrdat? Awor dikon esun mucha tin ku bai pidi tòg? Pero kos di mucha e ta. Kos di mucha e ta. Anto, mi minem a bisa, mi muchanan ta kome dó. Mi ta come dor, anto mi ta come nan tambe cu ke mas pidi tanta. Pero si e ke dun'é no, pasobra ta un ta cos cu e a bin cu neficacia. En principio, laga bisa e babynan ta bin cu nan lechi. En feite tur e cosnan ta di tanta. Pero en begin mi ke pa mi mes duna nan nan cos, mi ke traina na mi manera, pasobra dor cu ta ami so cu e muchanan. Nan no tabata hopi. Pero wak, mi no ke pa mi bira lomo dis e rato i bai nan ta hunga un kome se pasa of ta kome e rato i ora telefon rima bira kue ata nan ta bringa ku otro pa motibu di un koi kome no nan tin mas ke komparti ku otro si ke mas bisa tanto mi ke mas mi tabata tin unu ku E koi ta masha bunita despensa jufrou Jenny e koi ta masha bunita so e kuminda ku nan ta risibi no ta da bin kuné kese e no ta di nan. Ta di tanto. Kese tanto e nan ta para mene Dios. Ya, ta representa Dios. E kumindanan ku nos ta haña pa kome ki nan nos yama ta di Dios. Ya? Anto, wak, si era pidi bo, bo a duna un pida, bo no pèrdè nada. So bo no bin ku nada. Bo bin ku kuminda. No, na modo di papia. Bo Na modo di papia. Na modo di papia. Bo bin kuné. No. Ke desir, kompartié. Ya, anto bai serka Dios, bai serka Juffrouw Jenny, Juffrouw Jenny sa bo ta haña mas. Anto asina ei, fe chikí nos ta siña ando e muchanan, ya, kompartí i bo por siña nan tambe bisa dependé riba Dios. Sí, juist, i no pa ta egoista. No, kese mi ta duna bo, bo sa, awor no, a bai kumpra un pida pan. Ma mi come prome cu mi nan a ripara nan no tin sèn pa cambia. Nan no tin, nunca nan tin sèn pa cambia. Mi ta mira nan ta discuti cu mucha homber, ey dicon bo no a bini cu e sèn net bo sa cu nos lo tin sèn cambia tur meinta no. Mi ta benta nomber dje bedrijf. Anto ami ta ama cumpra cos a sobra sèn larga mi di cu nan. Keda ku mi luma. Mi ta yuda bosnan. Ke disi, Dios a bisa mi, yuda nan, pasobra mi ta haña bendishon. Amen. Por manera ta un oportunidat pa Dios bendishoná bo tambe. Sí, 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 sí. Ya. Sí. Amen. Sí. Hopi importante. Amen. Hopi importante, sí. Sí. Pa nos, wie geeft ontvang. Sí. Juist. Tanto Jenny, den por ehempel, Mateo, Marco, Lucas, Palabra di Dios, Hesus mes ta bisa, Laga e muchanan bini serka mi i no stroba nan. Kiko e palabranan aki ta bisa un persona ku ta stima mucha asina tantu? Den e kaso aki, nos Tante Jenny, awe mainta. E palabranan ta bisa hopi. No stroba e muchanan di bini den Serka Señor, anto mi ke enkurashá mayornan. Por ta abo no ta bishitá un iglesia, pero enkurashá bo sa yunan fe chikitu pa ta den e kas di Dios. Amen. Amen. Anto, no laga e palabra di Dios ta esun último ku bosan ta usa den bosan kas. Train bosan yunan kon hasi orashon papia ku Dios. Pa e edat ku mi tin aki, ami ta bisa duna Cesar loke ta di Cesar, mi a lanta katoliko en prinsipio, pero ku un rèspèt. Nos no ta tin maki bai niun kaminda, bo ta un hende ta bisa, eh, ta un straf hopi duru tambe, si nos no a bai misa e djadumingu. Anto mi ta kòrda jefrounan ta para na porta ta tin bia na misa pa wak ken a bin misa si òf no pa kumindá na ora misa kaba. Anto su djaluna nan ta bisa, Mi mira bo, abo no a bai, bo no bai. Anto ta tin kuente e risibimentu ei tur hende ta antusias pa bai e lès pasobra ta bai risibí. Anto despues di risibimentu tambe nan ta kontrolá nos. Pero no ta jefrounan so, nos wela, nos mamanan, tanchinan i bandanan tur ta para warda ki ora nos ta sali pa bai. Anke nan menta bai. Ki ora nos ta sali pa bai misa, pa kumindá nos, o sali misa pa kumindá nan, pasobra masha bon mucha no ta nos ta bai misa. E ta ta algu, awor ke por ta e no ta tuma lugá mas, pero ta algu ku nos, el a lanta den nos fe chikitu. Mi tanta. No a keda kuné te No a keda kuné pasobra. Pero ke koi ta nifiká? Bo ta manera kèrpe mucha ta ke kos ta e koi ta eigenlijk? E ta algu. E ta bo yu ke mende awor mi ta wak yu di mi bisiña ku kiko ke kos e ta? Sí, e ta un amor pa ku otro su yunan. E ta ke algu mi por bisa ku nos ta papia koki tur ora ora nos ta huntu kon Yu bisiña of bisiña un ta kier pa otro. E yu bisiña ta mas grandi ku ami, si mi ta bai nanan, e yu bisiña, no e bisiña mes tin bia. Unda bo ta bai? Bo ma, bo wela sa ku bo bai? Of e topa mi banda e di, bo wela sa ku bo bin? Bai puntr'é promé bo tin maki bin. Ya, bonita si. Mi por bira rònt, gaña bai, nan ta wak mi. Bai puntr'é ku bo tin maki bin un asika nos. E tabata ta un ta kier pa otro, un ta wak otro. Anto lokual ku mi ke bisa sigui riba e palabra di Dios di mucha, èg, rumannan, fi ora bo baby ta chikitu, bo yu ta chikitu, papia e palabra di Dios riba su bida. Bendishoná bo yu fi ora ta den bo barika. Mi ke bisa mayornan awe mehinta, no maldishoná bosan yunan. Anto otro kos ku mi ke papia no, ora ku sosode un kos ku un hoben, tur hende su rosea no mester ta riba e hoben ei. Bo no sa kiko e hoben ei su situashon ta. Bo no sa kon su kondishon ta na kas. Por ta e ta bin skol ku su tas, ku su kosnan, e ta hari, e ta pasa pret, e ta hasi kiko na e momento na skol. Dis despues mi a mucha i bo ta mir'é E a bai hasi un kos ku no ta bon. Anto hopi bia ora un kuminsá maldishoná, tur ta maldishoná. Shonan ku ora ku nos tin famia, ku ora ku tin yu ku tin ki krese, ku ora ku tin hende ku tin yetu, ku ora ku e mama ei por ta te so ta atendé ku su yu na kas. Por ta e mucha ei mi ta papia kos manera e ta, por ta abo yu tin e tata na kas ei. E tata a bebe skol p'e mucha ei, e tata ta kontrolá su rapòrt, e tata ta motivá e yu. Pero e otro mama ei, bo por puntra tambe, unda e tata ta? Di bèrdat, unda e tata ta? Un sa kiko a pasa e mama ei ke tin e yu? No husga. Tende bon. Hasi orashon ora bo tende ku e muchanan ku e kaminda robes. Kuantu di nos ta kòrda e muchanan di GOG den orashon? Awor si, importante. Primer nos ta kla pa bai Bai murmurá, husga, kaba ku e mucha ei, un sa den kiko el a pasa den. Nos ta konden'é, no? Nos ta konden'é. Kuantu di nos ta kòrda ora pa e hóbennan den prizòn? Ya. Bo tende mi papia? No ta un tante ku ta tene fásil na chikitu. Pero mi tabata tin un tata, e ta gusta e kos den e bòter plat ei. Pero ora e no bebele. E no ke ni pa nos kai dal nos pia. Pasobra nos por yega serka dje i bisa nan, e mucha dal mi, e mucha tenta mi, mi ta tin un tata na kas si. Mi tabata husg'é, pero ora mi a bira grandi ku mi a kombertí, ku mi tabata husg'é robes, anto Señor a mustra mi, no, ku ora ku ta ora e dal e kos den e bòter ei, e ta bira un kos robes pa drechi. Sí, e kos ta domin'é. E kos ta dominé. Pordon'é anto wak e parti bonnan ke el hasi pa bo. Amen. Awor tin mucha no por hiba algu kas pa un vaderdag, pasobra nan no tin e tata. Pa kolmo, nan tin ni e opa ei mas. Anto mi ke bisa algu mas, balorá bosan wela ku bosan tanwela. Bendishoná nan kada hende ku tin nan opa ku oma. Danki pa nan ku nos tur ta ei awe. Siña bosan yunan respetá hende grandi, respetá bosnan na promé lugá. Pasobra tin mama ta bisa ta gewoon e yu por papia, ta su style, ta asina malant'é bunita. Pero siñ'é si te na un límite, pasobra ami ta keda mama, ami ta keda tata, anto respetá tanchinan. Respetá oma ku opa. Shonnan, ban brasa nos hende grandinan. No laga ta ora ta un aña pa hende grandi nos ta kore bai bewak nan. Bewak nan tur ora. Mesun koko mundialmente tin Vaderdag ku Moederdag, di mi kurason lo mi tin gana un dia e bira mundialmente awe ta dia di opa ku oma. Tantu Jenny, tin asuntu tambe ku nos tin ku wak bon ki nos ta papia dilanti mucha. Kon por laga? Si. Por ta esaki ta zona pret. Dia nos a lanta hopi di nos, nos no konosé nos mayornan no sa sa mayon, miyon. Bo ta haña e palabranan hopi nèchi bisa. Mucha di kiko? Mi no ta saka nan pasobra mi no ta gusta papia nan, mi no gusta tene nan tampoko, pero tur hende sa ki mi ke men. Mucha di tal, laga mi hacié mas bunita. E palabranan ku tur nan sous krioyo negativo den dje. Hopi mahos. Anto mi ta mira muchanan ta kana ta papia nan gewoon tambe. Ta tum'é over gewoon. Anto gewoon dilanti den hende. Anto mi ta haña. Nos por dominá nos manera di papia dilanti mucha. Anto despues bo ta haña un mucha chikito a us'é dender brongosá bo. Ta bèrdat? Bo ta haña Juffrouw Jenny ku ta pa falta di eduká e muchanan di un forma respetuoso, siña nan e bon palabranan fe chikitu. Ya, meneer bo ta bisa rèspèt, desensia, amor, etsetera. Pa falta dje kos ei na kas awendia bo ta mira ke e e e e mi ta bisa e komunidat, e hóbennan ya a a Kue un direkshon. a bira un a kue un direkshon asina aki. Mi mi no mi no sa pero mi ta haña ku el a el a bira di mas. Sí. Sí òf no? Sí. Pasobra por ehèmpel bo ta haña bo bai un kaminda mi ta hari no ku mi ta hari e e situashon pero den ora foral e kuenta e telefòn ku baby mucha chikito nan bo ta mira sintá na dòkter òf den botika nan ta ku telefòn pa nan para ketu ora e mama mester e telefòn Anto e mucha ke telefon e ke ranke e mucha chikitu. Anto e mama ta bisa duna mi awor ta basta, ta kos ku manera mas kumbia. Sí. E mucha ta ronke e palabra ke mama. E ta ronke, anto awor e mama ke batié. E mama ke batié momente. Sí, Pero mi ta un bisa. palabra, un palabra shushi. E, sí, e palabranan mahosonan. Sí. Anto loke ku ami ke bisa por tal por zona ku e loko pero mi sa ku hopi hende mes su edat ku mi. Of mas, ta bisa ta bèrdat. Ta kon bin, kon bin mucha fe chikí asina por ron ku palabra asina? Ta unda ta siña el? Ora ku e papia, dor ku ta tendé di grandi, mayornan ta hari. Pero mayornan siña na kas? Wak, pasobra mayornan ta papia, anto nan ta hari. Nan siña esei. Pasobra e ta chikí e ta us'é. Wow. Nan no stòp e nunka. Pero lokual ku mi ke yega na dje mes, pasobra mi ta bisa esei ta kada hende. Bo nan ta atendé na yu, pero mi ta haña ku tin hopi manera ku nos por yuda nos muchanan fe chikí pasobra ta chikitu bo tin ki siña e mucha pa grandi. Te ainda, pasobra nan ta bisa e muchanan ta nanse asina howendia. Wak, Ki bo ta bisa? Mi por bisa ku nan ta nanse asina, pasobra ta lokual ku mucha, mucha ta bi, e mucha ta manera un un kopia, eh. Sí. Pero bo e mucha ta imitá nos. Pasobra te ainda juffrouw Jenny tin mucha, tòg? No, mi ta traha ku mucha mas. Ah, ok. Pero mi ta, mi ta, mi ta, mi, Ki bo ta bisa? mi bisa mucha grandi nan, ta te Laga nos ainda. bisa asina aki, no? Mi, mi ta atendé ku Awendia, ki bo muchanan. pensamentu ta? Pa? Ya? Pa? Riba e pregunta aki, no? Tin hende ta bisa, muchanan ta nanse asina ei, malo asina ei kaba. Ta bèrdat. Abo ta bisa otro, bo ta bisa bo por edu, ta debí na edukashon ke la haña. Kon hende grandi a eduk'é. Hende grandi na nos mes ku nos ta lanta nos muchanan. Ke si te ainda e regla ta keda konta, meneer Dios ta bisa, siña e muchanan e bon kaminda i ora nan bira grandi nan no ta apartá fechi. E ta keda bálido. Ai ta keda valido pa ami sigur. Ok. Mi ta kere nos tur tambe. Anto sigur tambe Sí, tin no ta e. palabra, palabra di Dios, no. Sí. Palabra di Dios ta cambia. Tin e parti tambe Ker disi bo ruman por bisa Barsi. si e comunidad ta bay malo, ta falta di esnan cu ta educa e muchanan. Sí. Ruman Barsi, di manera nos a bisa tambe fe comienso, ta hopi importante e entre sero pa shete aña e nan e formacion. Ta cuminsa. Sí. Amen. Sí. Di sero pa shete aña e nan bo por forma un mucha. Ay nan bo Sí. ta Sí. forma un mucha con por laga. Ke ta hopi importante pa mayornan na cas scucha awor aki cu di sero pa shete aña e nan bo ta forma un mucha pa e bira e persona ke ta na grandi. Na grandi. Anto un minuut so pa mi cabe rond e pida di e Sí. palabra malo pasobra nos ta Sí. cabando. No, nos ta cabando. Pero rumannan m'a lanta den dje mi tambe, mi ta sconde. Bon, pero bo san sa ku nos no ta tin maki papia palabranan ei no. Manera bo hera di hinsa un djaleu, ta bisa bo lag'é para. Ke men ei mi ke hopi hende di mi edat ta lanta den dje, pasobra no ta nada nobo e ta, pero komo mucha nos ta tin ke sa ku no ta tin maki us'é. Ani riba kai, ani na kai bisi. Ami ta ama lanta asina, hein. Ama lanta seke frateran. Owei, bo bo papia un palabra malo. Maki papia la malo. Un dia un mucha Un di maki bisa mi. bringa zo Sí. nada. Un ta eigenlijk ta mi yo bisa mi tal hende papia palabra malo mi di kuné sí anto mi a puntra e hende bon no mi a puntra e mucha mes e yu ta kiko e hende bisa e hen e di e hende bisa esta malora no ku no ta ègt un palabra Un malo palabra pero malo, podisé e lo tende e sistema ke el a papia tal bes anto el a kai seke e mucha van e no ta un palabra Ya, positivo. Ya. Amen. Ya, ya. Tur hende sa ke disi bon, bon, ma mihó ku nos mes. Kiko ta palabra malu, kiko ta palabra shushi, kiko ta palabra onbeskòp. Anto eseinan nos no ta asina. Sí, anto e palabra di Dios ta Anto bisa tambe, nos mester no tin hasié. respèt pa otro, Respèt pa otro. nos mester tin amor pa Amor pa otro. otro, Sí. Nos, nos no ta, nos no ta animal, nos ta hendenan yunan di Dios. Yunan di Dios. Ku Dios a duna nos mente pa nos pensa. Ami ta bisa semper, wak, yui baka, baka ta haña yui baka. Kachó ta haña yui kachó. Kabai ta haña yui kabai. Dios ta haña yu di Dios. Ker disi nos ta Dios chikí. Nos ta Dios chikí. Nos ku baka ta haña baka chikí, kabai chikí, kabritu chikí. Nos ta Dios chikí, yu di Dios. Amen. Anto ta manera Dios ruman. ta traha Nos ta nos. creacion di Dios. Sí, i ta manera ruman Barse bisa fe principio nos boca mester di bendicion. Di bendicion, amen. Tur nos actonan tambe mester di bendicion. Sí, pasobra nos palabra tin poder. Sí. Palabra tin poder. Sí. Awe nos ta gradici juffrouw Janice, wow. La cavalier. Nos ta gradici, a pasa, esaki a pasa ban lia cu tur. Sí. Sí, tabata dushi. Sí, amen. Tabata masha ameno, awe mainta nos kere gradisí Jefrouw Jenny Echobardo pa awe mainta den un forma elocuente a educa nos, a educa comunidad, cada oyente, mi tin sigur cu amo a sinti e poder di Spiritu Santo, ya, nos a haña un bon educacion di un dama cu nos ta bisa cu e tin un yamado, no? Un sobrenatural. Amen, Ya? amen. Ta tin yen pregunta mas ku a keda den laira ku ta hopi importante, ya, pero esei ta pone tambe ku ku Juffrouw Jenny tin ku bin bek. Sí. Ya, e tin ku bin bek. Ami tabata laga Sí. mi yu gewoon ku konfiansa serka dje, basha dushi mes i te awe e yu tin probecho di tur lokual ku el a siña serka tante Jenny. Amen. Amen, amen. Un bon yu. Sí. Un bon yu, sigur, sigur. Gloria na Dios. Sí. Danki tante Juffrouw Jenny, Jenny. masha, masha danki. Nos ta duna bo, bo, bo esposo tambe naturalmente ku ta sostené bo. Nos kere duna bo un oportunidat pa bo por trese lokual bo tin na bo kurason, bo ta hende importante pa e komunidat por sa promé ku nos sera e programa awe meinta. Amen. Dios bendiciona tur radio scuchasnan di Delta awe meinta un bia mas. Anto mi ke bisa bosan, mi no ta sa ku tin kuent di Facebook, si no lo mi no a bin. Pero Dios ta bon. Pasobra mi no gusta nada kuent di Facebook, pero ta tin un motibu ku el a bai asina ku mi no tabata sa. Anto Dios bendiciona bosan tur ku a scucha. Si tin kos ku por ta, ainda bosan ta bisa, no, e ta straño, dikon por ta? Pero. Ban hasi orashon pa nos muchanan. Mi ke bisa bo sa mi ta stima tur e muchanan. Ban hasi orashon pa tur mucha di Kòrsou. Anto vooral den vakansieplan pa e lidernan, tur ku ta traha ku e muchanan. Anto bendishoná Tata tur hende ku ta traha ku mucha, tantu zusternan i juffrouw skolnan aki na Kòrsou. I meneernan, den nomber di Hesus. Amen. Amen, amen. Masha masha danki. I asina ki nos yega na fin di bo programa. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat. Almente nos ta tin huntu ku nos e prominente jefrou Jenny Echobarwe. Nos ta gradisiel inmensamente i abo tambe. Pa bo precioso sintonia, pa bo nos hacié cu amor. Masha masha danki y mesora nos ta continua cu e programa tan gusta, Medico Misionero Bio Naturista. Y querido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Ya bo ta sintonisando Radio Delta y e programa Medico Misionero Bio Naturista ta di nos tur e ta, querido rumannan. Y awe meinta, querido rumannan, Se. Ya bo meinta kerido oyente, manera bo ta na altura di dje bionaturista ta traha ku Kristu Hesus. Nos ta sigui e pasonan di Kristu Hesus. Bo ta kòrda ora Kristu Hesus tabata riba e mundu? Tur e hendenan ku el a bin, ku a bini serka dje, el a sana nan tur. Ya. Dikon? Pasobra ora hende ta malu, enfermo, bo no ta felis. Ya, bo ta sinti bo tristu. Anto hopi bia tambe bo tin doló, ya, anto bo ta preokupá, anto bo ta desesperá. Anto Kristu Hesus ke nèt kontrali. El a traha nos pa nos ta felis. P'esei ora El a traha nos, El a traha nos singa nos den paraiso. Bo ta kòrda Adam ku Eva den Paraiso? Te diabel a gaña nos, gaña nos mayornan i hòrta nan felisidat, i hòrta Paraiso fi nan, hòrta bida eterno fi nan. P'esei nan ta bisa, e diabel a bin pa gaña, hòrta, mata i destruí bo den fièrnu. Ya. Anto, Kristu Hesus a bini pa. Kaba ku e kos ei, pa kaba ku e sufrimentu, pa kaba ku e tristesa, pa kaba ku e morto i duna bida eterna. Anto, ora ta riba e mundu aki, tur ku a bin serka dje a bai bèk felis, ya. E lama bin, el a bai ta kana, e muda bin, el a bai ta papia, e lama bin, el a bai ta kana, i e siego a bin, el a bai ta mira, i asta e mortonan a bini. E i el a lanta e mortonan i kambia nan lágrima den baile i nan tristesa den alegria. Kerido rumannan, ya, anto esei nos di bionaturista Dios a yama nos pa kontinuá, ya, ku e trabou di Jesucristo di kambia e pueblo di Kòrsou su lágrima den baile i kambia su tristesa den alegria, kambia su desesperashon den speransa. I nos di bionaturista ta logrando esei. I bo sa, ora ku bo ta traha huntu ku Dios, Dios tambe ta traha huntu ku bo. I pa e motibu aki Dios a duna nos bionaturista e mihó èrmèntnan, ya, e mihó suplimentonan pa traha kuné di mas alta kalidat. Bo sa, ora bo ta ku Dios, Dios ta ku bo, Dios ta bendishoná bo. Ora bo ta hasi e trabou di Dios, Dios Ta huntu ku bo, pasobra el a bisa, Mene Hesus a bisa, Bai! I ora bosnan bai, sabi ku bo no ta so, mi ta huntu ku bo, ya, i siña nan lokual ami a siña bosnan. Anto esei ta pasando na Bionaturista. Anto nos tin testimonio tambe ku kon Dios a bendishoná Bionaturista i huntu ku esaki bendishoná e pueblo di Kòrsou ku e mihó suplimentonan na mundu di mas alta kalidat. Bionaturista kaba di risibí e sertifikado di ISO, kual ta e instituto ku ta evaluá kalidat di produktonan mundial. Kerido rumannan, e ta e instituto di mas haltu na mundu pa lokual ta evaluacion di calidad di productonan. Nos anda corda señor Ronnie Cornelius, ya, con era bin descubri cu masha hopi supermercado, toko, tienda, ya, ta bende carninan ca caduca cu ta haci nos pueblo enfermo, malo, carninan daña, ya. Anto ta pesey ta importante pa bo productonan ta evalua. Kerido rumannan, anto Bionaturista si su produktonan tur a wòrdu evaluá dor di e instituto mas haltu na mundu ku ta ISO 9001 2015, ya, Bionaturista ta Aparentemente, nos tin pensá ku Bionaturista ta e úniko tienda di salud na Kòrsou ku tin e sertifikado di ISO, anto esei ta garantisá ku su produktonan ta konfiabel, sí, i di alta kalidat i nan ta sigur hasi lokual ku nan ta bisa. P'esei kumprando na Bionaturista bo tin sigur ku bo ta risibí produkto di alta kalidat i ku ta efektivo i ku ta hasi lokual ki produkto ta bisa, pasobra e ta iso. Anto awe meinta nos presidente, flamante presidente dòkter Carolina Silva, presidente di Bionaturista Mundial ku su sede na Peru, ta bai anunsiá na nos ku Bionaturista a risibí e premio Tan famoso, mundialmente rekonosé di ISO. Skucha e testimonio awe meinta. Muy buenas tardes querido Ángel, nuestro representante en este hermoso país de Curazao, un país que realmente nos llena de orgullo estar con la presencia de la marca Bio Naturista, los mejores productos naturales elaborados en Perú para poder mejorar la alimentación, salud y belleza de esta isla maravillosa. de Curazao. Un abrazo enorme también a toda la linda gente de radio que están siempre pendientes de Ángel y sus eh, tan impactantes recomendaciones para mejorar la calidad de vida. Te cuento, querido Ángel, que Bio Naturista ha renovado su certificación ISO 9001. Seguimos reafirmando nuestro compromiso con la excelencia total y la calidad. Nos enorgullece en anunciar que hemos renovado con excelencia nuestra certificación ISO 9001-2015, un estándar internacional requisito para establecer un sistema de gestión de calidad total, con el fin de lograr políticas y objetivos de calidad para operar cumpliendo con todos los más exigentes requisitos de los clientes y las partes interesadas a nivel mundial. Pa tendele, kerido oyente, Bionaturista a risibí e sertifikado, sí, di ISO, International Standard Organization, i awe meinta, kerido ruman, permití mi di felisitá Kòrsou. Kòrsou, pueblo di Kòrsou, masha masha fabien awor Tin na bo disposishon e produktonan di mas alta kalidat na mundu ku bo por disponí di dje, anto esaki ta na Bionaturista bo por risibié. Solamente na Bionaturista bo por risibí produktonan di mas alta kalidat ku e sertifikado den nos man di ISO, International Standard Organization, i esaki ta un gran logro. Un gran hazaña, un gran bendishon pa e pueblo di Kòrsou ku e sa ku e tin e mihó kalidat na mundu i e por ta orguyoso di dje, ya, pasobra e no ta ménos ku yun otro pueblo na mundu, al kontrario e ta mas haltu, ya, na nivel di suplimentonan debí na e produktonan di bio naturista. I, kerido oyente, No ta papia so nos ta papia, nos tin testimonio tambe kon e suplimentonan di bionaturista ta duna e mihó resultado. Bo no ta kere bo por hasi di kada. Ata un testimonio aki awe meinta di Bio Naturista. Nos tin, si, nos tin, si, nos tin e testimonio aki, ya, di un dama kende tabata muriendo, tabata bai atake di celebre. Ya, bo mesa atake selebre hopi bia ta fatal, kerido ruman, bo ta skap'é òf bo ta keda mankarun, ya, pa rest di bo bida. Anto e produkto vari di Bionaturista a salba e dama su bida. Skucha aki. Mi tabata ta sinti un doló hopi fuerte den un parti di mi kabes, den mi selebre mi ta tin doló e kabes, no e doló e kabes tabata kue di mi parti di mi man drechi, bate den mi pal i man, mi pia tabata kue kramp koriente, ku tur esenan mi tabata sinti mi den mi tur parti di mi kuponan tabata trèk, mi tripanan, mi tabata sinti den mi nir, mi ta sinti den mi mi por a bai af. Hopi doló, mi ta ta hopi nervioso. Mi ruman rekomendá mi bini kinane, bin kumpra e vari kinanan. No, m'a bini, bin kumpr'el, m'a beb'el dos dos. Bebé manera mester ta, m'a beb'el. Aktualmente awor aki mi ta sinti mi kurpa hopi, hopi, hopi bon mes bebiendo e kos ei. Mi ta rekomendá ku e ta bon, hopi bon pa e nan bisa mi ta un ataka. Ke mende mi tabata bai hañando anto ataka celebrar. A cumprele aki nanan. Mi ta bebele te awo ki mi ta bai di dos boter. Hopi bon mes. Hopi hopi bon. Mi tin di un boca di gradeci na Dios ni e neno e remedi ni aki nanan. Masha masha bon mes. Ba scuchele, querido ba, un ataka di celebre e tabata bai, atake celebral, hersenbloeding, anto e producto vari, ya cu ta e miho producto pa circulacion di sanger. Ya, ora bo tin mal sirkulashon di sanger, bo ta sinti ku bo pia ta kue kramp, pia ta kue djaka, pia ta kima bo ichi, òf dedenan ta bira dof, ya, òf un pia ta hincha, ya. Anto, kerido rumannan, vari a resultá, ya, e mihó suplemento na mundu. Na Kòrsou di mes vari ta e number uno. Si bo mira kuantu hende ta kumpra vari na Bionaturista, anto bo tambe ta bin busk'el, pasobra vari e ta limpia bo sanger, e ta limpia bo ardunan. Skucha bon, e ta saka kolesteròl for di bo ardunan, pasobra bo ardunan ta verstòp, ya, e ta habri nan. Kerido ruman, kisas abo no a haña e símtomanan aki ainda, pero. Nunka bo a habri bo ardunan, nunka bo a limpia bo ardunan ku yerbanan, kerido rumannan. Anto hasiele, anto e ta bon pa bo prevení, ya, e ta bon pa bo prevení tambe, ya, pa bo por haña atake selebral òf mal sirkulashon di sanger òf pia ta kue kram, pia ta kue chaka, pia ta hincha, pia ta bira pretu, ya. Anto vari ta e solushon, kerido rumannan, buskele awe mes. Kòrda awe Bionaturista ta sera sinkor djatardi, nos ta sera mas trempan. P'esei awe pasa fe trempan buska bo suplimentonan na Bionaturista ya pa asina den wikènt bo tin tur bo suplimentonan, bo tin tur bo ya suplimentonan den bo kas pa asina bo tin sigur ku nada malu no por pasa bo durante dje wikènt aki ya. Usando e produktonan di mas alta kalidat na mundu, konfiabel i sigur, kalidat iso di Bio Naturista. Bio Naturista ta situá na Rio Canario, e tienda humilde ei ya na Rio Canario, tienda di salú pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Ya. Ora bo ta riba e parkeerplaats di Vandis, di e pòmp di gasolin, bo ta rèk bo man así, rèk bo man, kasi kasi bo por mishi ku nos, pasobra nos ta pegá pegá ku e pòmp, kerido rumannan. Ya. Kaminda ántes tabata Hotel La Peno na Rio Canario. Bio Naturista ta bri fo'i nuebe or di meinta te mitá riun di merdia i di dos or di merdia nos ta habri bèk te ku sinku or djatardi awe, kerido rumannan. Djasabra naturalmente ta será. Djadumingu tambe ta será, ke desir ta awe bo mester hasi bo kompras na Bionaturista pa bo tin bon salú garantisá ku e yerbanan di Dios. Kòrda ku Dios a pone Adam ku Eva den hòfi, ya, den hòfi, den e yerbanan, den e matanan, den e frutanan, den e bèrduranan. Pasobra esakinan ta bon pa bo salú. I el a bisa nan, Bosan lo no bira malu nunka usando e yerbanan aki. Ke desir, ta e yerbanan ta tene nos den bon salú. Ta e yerbanan ta bon pa nos salú, kerido rumannan. E yerbanan ta di Dios. Kòrda ku Dios ke nos bon. Dios no ke pa nos bira malu. P'esei el a pone e yerbanan pa nos. Hasi bon uso di nan. Anto na bionaturista bo tin sigur. Bo bo por konfia ku nan ta bon, pasobra nos tin sertifikado di iso. Nos ta e úniko tambe, kerido rumannan, ya, ku tin e sertifikado di iso 2025. Kerido rumannan, awe meinta mi kier bisa bo tambe, si. Nos tin suplemento tambe pa limpia igra, pa limpia igra, ta limpia bo igra limpi limpi kita vet for di igra, limpia bo sanger, ya, e ta hasi hopi kos mas, ya, e ta kita mal aliento, tur esakinan, ya. Limpia bo sanger limpi limpi i esaki ta kita pèshi for di bo kara, kita manchanan, ya kita vèt for di bo igra, laga bo sanger ta limpi i ora bo sanger ta limpi e ta saka bakterianan, saka virusnan, saka mikrobionan malu for di bo sanger pa bo sanger ta limpi limpi puru puru den bo kurpa, kerido ruman. What a feeling, kerido rumannan. Anto, awe meinta nos tin esaki tambe, kerido rumannan, nos tin mas testimonio pa bo di Bionaturista naturalmente, ya. Bionaturista, kerido rumannan, nos tin e testimonio tambe, ya, awe meinta di e produkto aki, ya, manera bo sa. Masha hopi hende ta sufri di dolor di pia, dolor di rodia, dolor di heup, dolor di enkel, dolor di brasa, dolor di lomba. Bo a ripara ku masha hopi hende ta kana ku kruk. Bo a ripara ku kasi tur hende ta keña, ai mi tin dolor di pia, ai mi tin dolor di rodia, Ai, bo a ripará ku hopi hende ta kana ku looprek. Hopi hende a pèrdè pia tambe. Anto nos por evitá esakinan usando e kartílago de tiburon. Kartílago de tiburon a resultá e suplemento di mas mihó pa yena e lebe lebe di wesu, e wesu gastá. E ta kita tambe artritis, reumatismo, Osteoporosis, artrosis, reumatoide, tur esakinan, kerido rumannan, ya. Skucha e testimonio aki, kon bon e kartílago di tiburon ta traha. Skucha. Saludo oyente. Awe mi kier a duna mi testimonio tokante e kartílago di tiburon di Bionaturista. Mi tabatin hopi hopi doló na mi rudia. Dòkter a bisa mi ta un slijtage, wesu gastá. El a rekomendá mi pa hasi un operashon di protese, pero dor ku mi ta muchu yòn no por hasié. Mi a subi riba Facebook i mi a mira un propaganda di kápsula di kartílago di tiburon. Mesora mi a kumpra un bòter seka mener Angel Barsi i apenas dos siman ku mi a us'é mi a mira resultado. Mi ta yama Señor danki pa e milager, mi no tin niun niun dolor mas. Mi ta rekomendá boso e kardilago di tiburon, e ta hopi hopi bon. Danki. Amen kerido rumannan kere mi kere Dios awe meinta ya ku e kartílago di e tiburon esaki ta e solushon pa tur bo dolónan ku nos a menshoná foral esun di slijtage wesu gastá ya bo lebe lebe di wesu a gasta ya anto esaki ta yenele bèk e ta yena e gòm bèk kerido ruman mondo ku bo ta biba bèk felis i kontentu kerido ruman tur doló a bai Kerido rumannan, un tin mester ayo looprek, ayo kruk, ayo wandelstok, ayo keñamentu, ayo doló, ayo sufrimentu, usando. Cartílago de tiburon ta haci un milager den bo bida, duna bo bida bek, duna bo contentura bek, haci bo feliz bek, bo ta sinti bo mucha bek usando cartílago de tiburon. Bo a tende e dama? E di, Mi tin yun yun doló mas, tur doló a bai, ya, usando cartílago de tiburon. Y kerido rumannan, un fenomeno tambe cu ta haci hopi. Hopi riparo aki na Kòrsou aktualmente ta e asuntu di lubidamentu i bionaturista a trese solushon pa esaki tambe. Ya, bionaturista manera tin un fayo den komunidat, tin un sufrimentu, bionaturista ta sali buska e solushon mesora. Ta esei Dios a manda nos pa hasi, pa ta un sirbidor dje pueblo aki, pa bienestar di salud dje pueblo aki. I tur hende ta papia bon di bionaturista. Esei ta. Gracias na Jesucristo, oh nos amor, Dios Tata, cu ta Tata di abo, ami y di nos tur, kerido rumannan, e ta sòru pa bo pa medio di Bionaturista su sirbidónan, ya, cu ta sirbi e pueblo aki pa amor pa Dios, pa amor pa Jesucristo cu a muri pa nos na cruz. Oh, nos ta stim'El. E Bionaturista, Dios a duna nos e mihó suplemento pa mente, pa hendenan cu ta lubida. Maca negra di bionaturista mester ta pasobra esaki ta calidad iso y bo sa sigur ke ta funciona bon pasobra e ta haci locual ke ta bisa. Scucha e testimonio aki. Usa maca negra di bionaturista. Bon. Dia, mi ta un señora di 72 aña. Mi tabata lubidá masha hopi mes. Mi tabata lubidá djaki pei. For di dia mi a kuminsá bebe maca negra, mi no ta lubidá mas. Mi ta kòrda tur kos, mi sa tur kos. Mi ta konsehá kada hende ku ta lubidá lié, usa maca negra di bionaturista. Atendé? Kla bo ta. Tende kon e hendenan, klientenan di Bionaturista ta rekonosé. Mi ta un fiel kliente di Bionaturista. E ta yuda nos bon ku nos salú. Dios bendishoná e lugá aki p'e sigui yuda nos. Bionaturista, e mihó tienda di salud di Kòrsou, kaminda e pueblo ta haña su salú bèk, kaminda bo ta risibí bon trato tambe, trato ku amor, trato ku kariño, trato ku pasenshi, Trato profesional caminda abo ta conta, kerido ruman. Bo salud ta na prome lugar. Na bionaturista bo mester ta, kerido rumannan. Anto ora tene un un verpleegkundige, el a traha na Sint Elisabeth Hospital, el a traha tambe na CMC, ya. El a baha cu pensioen awor aki, ya. E ta un experto, ya, un verpleegkundige. I bo ta pensa, ora hende ki e tende un hende tin doló, ta mira un hende ta kana ku looprek, hende ta sufri, lo e mand'é hospital. Pero, mm-mm! Ha? Lo bo pensa e ta mand'é di mes, e ta mand'é mihó kaminda ku e por haña su salú, ke e por wòrdu yudá. Ya, anto lo bo pensa, e ta mand'é hospital, so ahe ta atra. Pero, no mishon, tende unda e ta mand'é aki. Saludos! Mi ta un cliente di Bionaturista. Pareu cu un hende mester hik ke tin dolor, mesora mi ta bisa nan pa bai Bionaturista. Ate, ba tende. Y kerido rumannan, awor ki nos ta bay papia di un parti sumamente importante. Ya, corda nos tin miyo suplemento pa hendenan cu tin sucu tambe, ya, miyo hendenan cu ta diabetico, ya. Pero awor ki nos ta bay papia tocante di e parti amoroso, e Men 3X. E mihó suplemento vitamina pa kabayero. Bo sa e parti sensual di e kabayero, e organo ku ta prokreá, for di kual nos tur a bini, ya. Anto, meskos ku nos tin nanishi, orea, wowo, ya, e organonan aki, dede, man, anto nos tin e parti einanan tambe ku ta hopi importante pa e haña su vitamina, pa e wòrdu bon kuidá. Kerido rumannan, e ta hopi importante pa e kabayero, meskos ku pa un dama ta importante pa e yu, e kabayero tambe e parti ei nan organo ei ta hopi importante. Ya, anto meskos ku un outo, bo por tin un bon outo, pero un Mercedes Benz, un BMW, ya, pero si e e gasolin a kaba, ta minkó ku bo no tin outo. So e auto ta move di dilanti ni patras. Awor esei ta nifiká ku e motor ta malu? No, ta gasolina kaba. Anto meskos tambe pa e hende hòmber, ora e testosteron a kaba den su kurpa, ta meskos ku e gasolin pa e auto a kaba. Ya, e auto no por move, e E kabayero e organo tambe no ta move, kerido rumannan. Anto e Men 3X, e mihó vitamina pa kabayero, ya. Esei, kerido rumannan, ta yena bo testosterona. E ta yena e libido tambe, e libido ke men di e gana, e pashon, i e ta yena energia i potensia. Men 3X, e ta un satisfakshon pa e kabayeronan i e damanan tambe ta kontentu kuné. Busk'el awe mes. Men 3X, puro natural di yerbanan natural, sí, di bio naturista e ta, kerido rumannan. I si ta bio naturista, e ta bon sigur. Asina ku nos a yega na fin di bo programa Médiko Misionero, Bio Naturista. Nos ta invitá bo pa pasa awe mes, awor aki mes. Kòrda ku awe nos ta sera mas trempan, sinku or. Buska bo produktonan pa bo tin nan den kas. Esnan di mas alta kalidat, kalidat iso ku ta Bio Naturista so tine, kerido rumannan. Chau chau. Pasa un felis dia, tabata un honor pa sirbi bo, bo sirbidor Angel Barsi, deseando bo un felis, felis dia. Nos ta warda bo na Bia Naturista. Bon bini, bienveni, benvenida, welcome na Bio Naturista! I nos ta invita bo pa keda den sintonia di bo Radio Delta 92.7 FM. I. Nos ta kontinuá ku e mihó programashon di nos amiga i kolega señora Marjorie Noor. Músika variá, agradabel, alegre. Manera e so por. Un dushi programa nos ta deseá bo. Pasa un felis dia i chau chau. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo.